Бикбулат ауылында тыуып үсеп, шунда ғүмер итүсе безнең кадерле һәм яраткан кешебез, атайыбыз, кайныбыз, картайыбыз Габбасов Нәбиулла Шамигул улы язның матур көнендә үзенең күркәм юбилеен 80 яшен билдәләй. Ул 1941 елның 17 майында гүзәл табигатьле Бикбулат авылында туып үсә. Бәләкәйдән бик тырыш, эш һөяр, уңган була. Оҙаҡ йылдар совхозда тракторсы булып, һуңғы йылдары пилорамала эшләне. Ғүмре буена балта остаһы булды. Барлыҡ балаларына ла бына тигән итеп өй һалып сығарҙы. Ҡайҙа ғына эшләһә лә ул һәр эшен яратып башҡарҙы. Уның намыслы хеҙмәте төрлө маҡтау ҡағыҙҙары менән юғары баһаланды. Хеҙмәт ветераны булып, хаҡлы ялға сыҡты. Ялға сыҡҡас та бер ҙә эшһеҙ ултырмай ул. Ошоға тиклем бесәнендә эшләне. Ҡортон, малын аҫрап, беҙгә терәк булып, гөрләтеп донъя көтәләр улар тормош иптәше Мәҙинә Ғарифулла ҡыҙы менән. 5 ваҡыт намаҙын да ҡалдырмай үтәй. Уның оло йөрәге донъялағы бөтә яҡшылыҡты йыйған. Кем генә ярҙам һорап килһә лә, һәр ваҡыт ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер. Алтын ҡуллы ҡартайым тип кенә йөрөтәләр уны яратҡан ейән-ейәнсәрҙәре. Донъябыҙҙың ҡотон арттырған алтын ҡулдарың һис ҡасан да талмаһын. Тормош иптәше Мәҙинә Ғарифулла ҡыҙы менән 2 ул һәм 2 ҡыҙға ғүмер биреп, иңгә-иң терәшеп, хәҙер инде 57 йыл татыу донъя көтәләр. 8 ейән-ейәнсәргә, 12 бүлә-бүләсәргә ҡартай-ҡәрсәй улар. Ҡәҙерлебеҙҙе ошо матур ғүмер байрамы менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Алдағы тормошоңда ныҡлы һаулыҡ, аҡ бәхеттәр, күңел тыныслығы, ғаилә именлеге, яҡындарыңдың күңел йылыһын, ярҙамын тойоп, беҙгә терәк таяныс булып, бәхетле оҙон ғүмер кисереүеңде теләйбеҙ. Йөрәгеңдең киңлегенә һыйғанбыҙ барыбыҙ ҙа. Беҙ бәхетле, һиндәй кеше булғанға яныбыҙҙа. Ярҙам, кәңәш кәрәк саҡта бар һинең төплө һүҙең, күрше-тирә, дуҫ-туғанға йылмайып тора йөҙөң. Һин бар саҡта беҙгә рәхәт, балҡып тора өй эсе. Тормошоңдо һөйөп йәшәргә һүнмәһен атай көсөң. Бөгөн һинең 80 йәшең, ә һин һаман йәш әле. Кәрәк булып, терәк булып, 100-гә ҡәҙәр йәш әле. Иң изге теләктәр менән барлыҡ балаларың, туғандарың исеменән улың Хәниф, киленең Әлиә, ейәнең Данил, ейәнсәрең Азалия. Хөрмәтле Нәбиулла Шамигул улы, яҡындарығыҙҙың ҡайнар теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ. Һеҙгә именлек, һаулыҡ, балаларығыҙҙың, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙҙең хөрмәтендә бәхетле ғүмер юлы үтеүегеҙҙе теләп ҡалабыҙ. Юбилейығыҙ мөбәрәк булһын. Ҡоштар кеүек ояһына, ҡайтайыҡ атай йортона, йылы әсәй ҡарашына, ауылдаштар араһына. Атай йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Ишек алдарында сирәм, бала сағым шунда күрәм. Һыу буйҙарындағы талдар, шундай күркәм, шундай күркәм. Атай йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа,
таралы хақта түрлі яққа, асық әлі бұнда ишік. Yurtu bizge kerek, ol her vakit bizge direk. Men hasretler yelge olsa, yurtqa qaytıp seylersek. Ata yurtu, biz bevilgen nazlı bişik, biz bevilgen nazlı bişik. Türlü yakka, asık eli bunda işik. Ata yurtu, biz bevilgen adlı bişik, biz bevilgen adlı bişik. Taralı hakta türlü yakka, taralı hakta türlü yaqa, asık әлі бұнда